Amen. Halleluiah. Lungdam mahmah ngei. Praise the Lord. Tua beh tuni-in ah i mi lui i mi thak cih pen koi pan hong pai hiam cih leh Korintu nihna lian 5:15 panin ah 17na hong pai hi. Vekpi-in a simkhawm ziahziah ni guai. Ama Jesu hangin a nungtate amau adingin nungta nawn loin, amau hangin si-in a kihing kiksakpa adingin a nuntak theih nadingun mi khempeuh adingin amah Jesu hong si hi. Nidangin ah i theihna hi leh Jesu ka damna ka hatna, ahi hang Paul in ah Jesu ka damna ka hatna cih sen panin ah kei Jesu ading hing cih ding ta. Amen. Tua pen thupi zaw hi ve. Tua leh, ano nge leh, papite, ka zi in, mate, ka zi in bang sepsak thei ding hiam, a ci papi khat leh, maw. Ken ka zi ading bang sepsak ding ci. Tua dan in ah a ngaihsun. Khatna, tua papi e pa in ah bang ngaihsun. Ka zi in ah kei bang sepsak ding hiam kei adingin, a ci papi leh. Bina in ah, ken ka zi ading bang sepsak thei ding ci maw, za nei lo. Ci nei, koi papi pen thupi sa zaw na, nupite na ni bo. B. B, okay, B. Okay, okay, okay. Hau mai ta, A na na bang ci, ka zi in bang sepsak thei ding hiam. A ci thapaite pen bang ci le ta. Na sepsakte lungdam cih sangin na sepsak loh ta tang gen dih mawk ai maw. U aw, an ne in ci lecin sikkeu lam a ne. Bang tawh ding kei a, ci phei pa ding ciangin a sikkeu lam an nawn lo maw. Ina, sikkeu pe leuleu lecin, tasa ne ci lai phei ding maw. Ina, tua manin ah, koi zaw ta i deih pen, papi koi dan hoih zaw ta. B. Ka zi adingin bang sepsak thei ding ka hiam, hi mawk ai maw. Okay, tua leh, papite le nupi A le nupi B te le maw. Ka pasal in kei bang ci lungkimsak thei ding hiam ci a, a zongzong den thapai, a lamen den thapai leh, ka pasal adingin ah bang sepsak thei ding ka hiam, bang ci leh ka pasal lungkimsak thei ding ka hiam, a ci nupi B na, A le B koi thupi sa zaw. B. B. A gen ngam lo, pawl ma a gen ngam lo, a zite gen mai sia. Inn tun te gilvun mai nga. Okay. Tua leh, pawlpi sungah, pawlpi in ah bang phattuamna hong pia ding hiam, a cici, pawlpi mi khat leh, pawlpi adingin ah bang sepsak thei ding ka hiam, pawlpi sungah bang ci thupha suak ding ka hiam. A na te in ah pawlpi pan bang benefit, bang ngah thei ding ka hiam a ci member leh, pawlpi adingin ah bang piakhia thei ding ka hiam a ci member kua thupi zaw na ua leh, A le B. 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 Ei, B a ci leh kua lam. Alai sai. Tua na cih ban nang tapa in ciau ba. Amen. Halleluiah. Zite dong bang dei ta. Ka pasal in ah bang lungsim ai ta. Zite bang ci leh lungkim sa in ci ciang a bang ci tua ba sun. Nang tung kibawl in deih mah bangin midangte tungah bawl in, tun behlap lai ni, bawl masa in ci lai ni guai. Siamah zit pa bang a, ei mate, ei tawh kisai lo napi a bawl masa hi den ding. Amen. Ciau guai, a bawl masa hi den ding. Thupha a bawl masa hi den ding. Ei pen aman hong thum kik kei leh ken hong hopih vet lo ding. Ci te ko. Tua lungtang nei lo ding. A thum masa hi ding. A thupha bawl masa hi ding. A kiniamkhiat masa hi ding. A sem masa hi ding. Amen. Ei mite pen bang om hiam cih leh, nidangin ah ci ni. Ei lungtang sungah bang om hiam cih leh, ciaptehna cih khat om mawkmawk e. A lai uk kei cih lah hi lo napi in, bang kiciamteh hiam cih leh, ciaptehna laibu khat kinei ve. Tua laibu ah bang hong kiciamteh hiam cih leh, i nat lai-a cikhum tawh hong veh uh leh, tua adingin ah en lo bang ci pah? Cikhum pia pah. Cikhum. Ei nat lai hang kipia teng mah pia kik. Bawng lo bang expire zen maw. I inn thak neih lai-a, inn thak hong lungdam pia hong pai. Antang, mate, ippi tawh hi tem le, en tawh bang ci, ippi khat tawh pia kik. Ai a tua ten zong inn lei ci ve a ci tak ciang bang ci. Ei lai in ah hong lei hiam ci se, hong lungdam hiam ci. Om lo mawk ai ciang. Ei lai in ah hi ke, hi se kici mawk mawk ke. Tua lai a bang ci, thang ip pi ai le en bang ci, thang ip pi tawh loh sawm. Ai kei le, hua, Thai pana, an dangte le, Thai pana te ma tawi se le. Tua dang ni lo, ei a pan masa hi ding. Amen. Amen. Hallelujah. Ina lametna tawh hi lo ding, amau kiang pan lametna tawh hi ngiat lo ding. Amen. Facebook ah mi like na piak le, nang hun cia like kipiak kei le, khasia lo ding. Na ke cia tua pen pawlkhat sukhan cia le ci. Ei ha pen bang hiam cih leh, en a gah pen tua ta at sawm e, tua na hi lo, mi thak ngeina a pen bang hiam cih leh, kei mi a dia nungta ding, kei Jesu a dia nungta ding, cih sen pen level khat ahi ve. Amen. Level masa pen cih leh, hih kah lei bangin a gen hi leng, level masa pen mawh nei na ahi ve, mawh nei. Mawh nei pana bang ci, kisik kik i cianga Topa Jesu kiangah zuan, ka mawhna teng maisak in, nang pen kei a dingin ah gumpa, honpa na hi hi. Calvary singkhuam tungah kei mawhna tangin ah nang na si a, tu-in ah kei a si ding kim lai, mawh nei kim lai a suakta ka hi hi, cihna pen sen khat kahtona, Pasian tanu tapa. Hihte in ah bang ciang ngah uh hiam cih leh, Pasian pen, Topa pen, ka hatna, ka damna, ka siamna ahi zongin ah maw, dik kisakna ahi zong tampi tak Topa pen kei a ding. Tua panin ah level khat a kahtote in ah kei pen Jesu a ding hi ta. Amen. Kei tungah Jesu hoih lua mahmah khin ahih ciangin, Topa in ah muh theih thupha hong pia, hong pia kei leh zong, kei Jesu a dingin ah ka citak ding hi. Topa a dingin ah ka citak ding hi cihna level hi ciang a tung. Ok. No level khatna mah, leitang ko ding a om ne ci pawl maw? Level nihna, Jesu kei a ding ka thupha ngah nang a ci ciang maw? Kei mawhna panin hong tankhia, Jesu ka bang kim hi khin a teh, kei zong Jesu a ding ci pawl. Amen. Koi pawl level bang a ciang hun lai. Level 3 ci le koi thum. Pawlkhat CDM lo dong sa ding ai teh, CDM hi peuhmah lo. Ok. Level 3 hi na hi maw. Level 3 hi na. Ok. Hih ciang dong a nuntakna bang hang? Hih ka pasal ka tenpihna bel ka pasal in ah ka inn lamte hong etsak zo ding ai teh cih tawh tenpih. Zi peuhmah pen a lungkim ngei nam le lungkim lo ding zaw hi ve. Tua hi ciangin ah bang le bang le ka inn man ah ka tenpih hi cih sen. Tua mah bang Jesu inn le zong bang hi diam cih leh thupha ka ngah nang cih ciang bek hi lo. Thupha ngah khin lo mahmah ka hih manin ah ama lungkim na ding a nungta ding hi ta ci. Amen. Amen. Tua leh America gam ah gam mi nih om maw? Khat pen in ah America kumpi gam panin ah bang phattuamna ka ngah ding hiam a cici e khat leh. Tun America gam ah om khin ka hih teh bang ci dan in ah America gam a dingin ah thupha bawl thei ding ka hiam a ci. Koi pen good citizen hi zaw? B. B na. Tua leh ei mite koi a kiom zaw? A. Food stamp 200 hong kiphiat leh he i lai ve, A a pang e. In ah ngah behbeh nuam e maw? Tua ngah behbeh nopna lungtang pen bang kici? Huaihamna kici maw? Tua huaihamna lungtang pen Jesu lungtang maw? Satan lungtang hi zaw ding. Satan lungtang. Tua ciang ei tawh kisai lai a, kisai nawn lo, nusia ta ding. Amen. Inn thak ah tuate lutpih nawn lo ding. Bang pia khia thei ka hiam? Tua ciang a mi in zong ei tungah thupha hong bawl leh en a bawl pan ci lo ding, ei a bawl masa hi ding. Tuate in hong thup kik ding lamen lo ding. Pasian kiang bek pan lamen ding hi a. Amen. Ei lai-a zong hi thei sunsun a, tua hi, antang ipte hi a, tua khit ak zong ak gawhsate kilei a. Gawhsa mah kilei a. Amau hun tak ciang a hi coffee mix nidang a ngah sang pek hi ci khong a tuattuat lo ding. Amen. Amen. Tua bawl. Khut beng na ka kipsak nei guai. I khasiat siatna tua hi lai ve maw? Inn lam khong a sum i khak le dong kisial se lo ding a hang bang. Topa na ei hi mun a hong koih ahih man ahi. Ei pen bang hiam cih leh inn lam a te sum khak kawm leh o wa da hon khat cina sung ma sa cina ka da de taka pia ba pia na tua ci le o ci kawm lo mawkmawk e maw ci dan khat hi na. Tuni a kipan in a mi thak ngeina tawh kalsuanna pen bang hiam cih leh Jesu kei a ding cih sen panin a level khatna bang kei Jesu a ding. Khatvei lai, Jesu kei a ding cihna panin a kahto ding bang hi lai ding? Kei Jesu a ding. Amen. Kei Jesu a ding nungta hi ta. Khat vei lai, kei Jesu a ding nungta hi ta. Tua takte i aw dah uh pian ve guai bang ci. Jesu ka damna ci khawng le amen kici ci lai. Kei Jesu a ding hi ta ci te khasia sawm om. A taktak kei Jesu a ding hi ta i cih pen Pasian gam le dikna zonna hi zaw i ciang a. Amen. Kha lam sa sen sang zaw i ta hi ve. A ding pen ngah nading a om pian le pen bel mangngilh lo, mete paycheck khawng kipia ding cia mangngilh lo. Ai hang a, innsap pia ding khawng pen mangngilh pahpah thei hi lo. Tuni a kipan a pen ei pen thupha bawl ding hi ta hi hang ci maw. Amen. Amen. Okay, tua le tuni na kal thum suanna en ding hang. Ina kei Jesu a ding ci maw. Hiah ban sim lai ni le, tua ahih manin mihingte ngeina zia tawh kuamah ka en nawn kei uh hi. Khrist mahmah zong mihing lungsim ngaihsutna zia tawh ka en ngei uh hangin, tu-in tua bangin ka ngaihsun nawn kei uh hi. Tua ahih manin mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeina bei-in a mi thak ngeina a nei ta uh hi. Paul in ah Khrist pen Messiah hi kei, Pasian Tapa hi kei ci a sang ngei. Ai hangin ah tu-in ah tua bangah mu nawn lo. Tua hi teh mihingte ngeina zia tawh kuamah en nawn lo ci. Amen. Tua le piangthak taktak na hih leh piangthak taktak na hih na muh dan zong kilaih kul hi. A vei lai, piangthak taktak na hih leh Jesu mit tawh na et kul ta hi. Dawimangpa mit tawh en en lo ding. Dena pen mai ta. Dawimangpa, dena huampi pen thu um mi thak ai cia bang ci. Amah pen Pasian tawh kipawl hi ta ahih cianga, hiah Paul in bang ci, mi a etdan nangawn a kilaih hi zen ahi. Amen. Amen. I etdan zong kilaihsak ngiat ta ding. Amen. Innkuanpihte zong i etdan bang a mu ding, Pasian tanu tapa a mu ngiat ding. Ci lo guai. Innkuanpihte Pasian tanu tapa a mu ngiat ta ding hi. En pen ei i neihsa dan khat a mu in hap gaga kong mawk e maw, tua dan hi lo ding. Ei mi pen bang ci ta, a kihap gaga hong om leh kinupa ho si cia ci lailai. A taktak nupa sung pen kihap gaga di lo zaw na, ki-it semsem na mete, tua kammal a om zaw ding hi ci maw. I et zia khempeuh lai ding. Hih pen tuni tak lamai zong zing ciangin ah en to lai ni na. Tu-in ah hih nam thum. Tua hi tak ciangin ah Khrist tawh a kipawl ciang mi thak suak, 20na ah, tua hi ciangin khat nih thum. Tua hi ciangin kote pen Khrist sangin nasem ka hi uh a, Pasian in kote zangin note tungah thu a hong gen ahi hi. Khrist sangah leitungah a om lai ve. Amen. Tua hi ciangin ah sangah nang kimuh tak ciangin ah na sung panin ah kua kimu ding? Jesu a kimu ding ahi ve. Amen. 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 Nasepna ah zong i sungah kua hi ding, kua kimu ding? Jesu kimu ding. Inn ah zong i sung pan ah kua kimu ding? Jesu kimu ding. Sung pan bang kimu thei ta. Satan lim le mel kisun thei maw. Dena Jesu pen kua hi tai ta? I upa hi tai ve. Amen. Tua ciangin tuni-in ah ei pen Satan sanggamnu banga om lo ding, Satan sanggampa banga om lo ding. Hih Mangkangte gen ngei khat pen bang hiam cih leh, mun khat ah cia maw, tua pen, tua bel a phuahtawm uh hi na, a tak hi lo maw, a yang thugente na gen hi na. Mun khat ah Satan a lut laitak a mi teng taikhia ziahziah na hang a nupi khat pen taikhia lo ci a. Tua leh Satan in, "Nang kei lau lo maw?" a cih leh tua nupi nun, "Hong lau peuhmah keng, na sanggampa tawh kum 20 bang kiteng keng." Tuni Satan sanggam tawh kiteng nupi na om kha hia? Satan. Ok. Papite Satan sanggamnu tawh kiteng om kha hia? Ok. Tua ciang bang ci ta? Zite khawng a gilo pian hi leh bang ci, bang kici ta? Gilo mah lo dia, a nu a pa kipa sanggamte gilo nam hi ven ci mawkmawk e. Tuni-in ah ei pen piangthak hite a bang hi nam hi ta, Jesu nam hi ta. Amen. Amen. Tua ciangin ei i nuntakna sungah tua gamtat hoihna lampi ah i pai kei leh kua minsia ding? I sanggampa minsia ding zen ahi ve. Kua hi ta i sanggampa? Jesu. I pa minsia ding lai maw. Denai cih mah banga hausapa tapa le a dang khat pa hi tapa. Tua leh Siavuanpa tapa le lei seksek maw, pa tapa buan lakah kibual henla, buan gawp le kua kimawhsak zaw ding? Siavuanpa tapa. Bang hangah siavuanpa tapa kimawhsak ding? A pa siavuan a ciah bang ci dia kilamen? A siangtho dia kilamen. A pa sangsia pia le a tapa pen bang dia kilamen? A pil dia kilamen. Tua le ei i pa vantunga pa dik ahih leh ei bang dia kilamen? A mi kidia kilamen. Ahi a guai. Pasian tapa tanu pipi suasua lawmlawm ci hong pen ahi thei lo ni tai. Amen. Tua le ci ni. I nuntakna i pa khualna tawh mete tua nungta ding cih tua gen ni. Ka laisa. Ci aw guai, tuni a kipan Pasian ta pipi. Mawtaw kawngkhua hanghang lo ding. Ei tum taka a mai-ate, a mai-ate khawl hun ding khawng. En, mi pawi a pai hun ding en na sehseh. Ei seh na pai hi deuh lo le kul lo. Tua hun laitakin ah, ei, traffic jam khawng tak ciang Pasian tapa tanu na hihna maw. Aw, Topa lungdam zen si mete na, ci-in ah Topa phatna na zang ding. Amen. Tua hi kei le maw, kibuai mahmah thei e maw, ei hun tak ciangah. Tuni-in ah Pasian ta le Pasian ta bangah hi ding. I nung khawngah, Jesu nang it hi, God loves you khawng ci sesa na mi khawng hon tum zaza ci thei ngian. Tuni-in ah i nuntakna sungah hong ki-et takteh ei bang hi ding mate. Pasian Khazih tanga om i hihna kilangsak ding. Tun ei bang pen ci-in ah lamneu pana lampi a pai ding bang ci-in maw, lampi a hi leh kuate in right of way nei ta, kuate pai zaw ding, lampi a te pai zaw ding maw. Tua takteh hong ki-ot teh nuam i sa hia ei pai ding teh? Nuamsa mahmah hi ve, a laisa hi pa pen thupi in ci ci. A hang ei pai takteh bang ci, aw nuam lo, ei hoi nuam lo ngei ci, pai sok, pai sok ci. Tua pen a zite nung pan sawl lai ve ci, kai tak. Sawl lo ding na pasalte ua pai sok, aw ning hiang ei Pasian tanu tapa cia. I maw. Ei hun teng ki-awl le nuam zap hiang in ah, amau ei ua, deu teng dawk ei, dawk ei, pai sawn i, pai sawn i, keu ci mawk in khak kei maw. Zangpa ni ci mawk guai. Zangpa ni guai. Ei mawtaw, ei hong kimu kei ta leh tua pen Jesu gimnam i cih pen tua ei ve. Amen. Khat veivei stop sign bang ahih leh bang ci ding. En ei tun masak phial leh, oh, no, pai oh, pai oh i cih pen. Nuam i sa hiam kitua cih leh. Nuam sa hi ve. Ei hun takte bang ci. Ei, pai, pai, pai ci. Tua ciang a, ei dan immigrant dan te pawl tawh omna leh bel Mangkangte pen hawl dide hite pen pai ngialngial hi. Tua nungtang neisak lo ding. Amen. Hey, praise the Lord. Pasian tanu tapa hi ci aw guai. Thupha bawl masa ding hi. Khat vei lai a bang ci ding. Thupha bawl masa ding. A bang Khazih tangmi ta hi. Ei pen a piangthak lo hi lo. Tua kithei kha lo pak. Tua kithei kha lo pak hi ciang a. Tua ding i ngiat ei guai. Amen. Tua ciangin a mawtaw na hawl simin a bang kha lo ding. A zenzen a na kinawh loh le bang ci ding. Inn pan paikhia baih ding lai ve. I nasep hun ding i thei gige. I tun hun ding i thei gige. Kua kikhel ding, ei kikhel ding hi lai maw. Inn ah na phone sawksawk khiam phot ding. Tuibuk pai kawm a na phone puak khiam lecin tua teng a manlang hi pai ve. Amen. Guai, mi a kikhel kei zongin ci aw guai. Kei kikhel sawm ing. Amen, tua ding le lai ve. En pen mi kikhel le ci mawkmawk in a pawlkhat hi toto. Mary le Martha hun lai a mate, i theihsa man tam gen kei ni. Mary le Martha pen kua zin do ai ta? Topa Jesu zin do ai ve. Tua le a buai mahmah pen kua? Martha. Martha. A buai pen hoih ai ve. A yang a buai khit takte aman bang ci dih lai zang hiam cih leh, Topa Jesu kiangah, kei buai mahmah pen Mary hih bangin ah hong huh loh hithiat pen bang ci? Phamawhsa lo na hi hiam? A masa kua mawhsak ai ta? Mary mawhsak ai ve. A nihna a sawl lo kua zong mawhsak? Jesu mawhsak. A hangin ah a kimawhsak lo pen kua? Amah le amah hi se ve. Ei zong inn sung khawngah tua dan e. Ei mahmah, na pa mahmah in ah, ei a Lai Siangtho sim khawng pan ta lo hi ding e. No mahmah zong a bang ci no a lawmlawm naupangte ci. Ai a kikhel lo pen amah hi se. Kei kikhel ngei lo, nang teng kikhel. Tua lungtang tawh kingah lo maw. I pawlpi sung mahmah zong, ci bang i pawlpi sung mahmah zong. Va ban sai kawikawi phei lai e maw, pawlpi sung a zong, AWN te tua ci deuh le, ai zong a, pawlpi upate tua ci deuh le, no hun zangte zong nel deuh le, cin khawng ci deuh. A tawpna, ei, a kikhel kul lo pen kua? Ei kisak te ne, na hi lo, tuni na, ci aw pai, a dangte kikhel kei zongin. A dangte kikhel kei zongin. Ei ka kikhel ding hi. Ei ka kikhel. Amen. Tua hi lo, amen. Praise the Lord. Tua ding mawk e, pawlkhat pen inn sungah tua dan a, mi tuak ci le, tua ci le, tua ci le, a saisai pawlkhat om e. Ai hang tua dante pen, Khazih in ah, Jesu in ah bang na ci ta Martha kiangah, "Ei, Martha, Martha, nang pen tampi tak tawh buai te hang." Mary in ah na ci in ah, tua hi man tuni in ah i nuntakna sung nang pen Khazih i tangmi na hi. Khrist tangmi maw, tua pen. Thei ding. Tua le tuni in ah hih kal thum na ci ni, kal thum bel tuni zo man kei ni hang, zo man thei ding ci ni. Ciang pai lai ni. Okay. Hi e. Citizenship ngah khin teng khut lang. US citizenship. Okay. Lungdam ei. Tua le, laidalpi na ngah ni un ah bang kiciamsak ai ta? Kiciamsak. Kiciamsak. Bang teng kiciam ai ta? Mi a mai a cin ko zong ci ngei ngai kong ci dan ei ha. Bang ci ai ta? Kizui ngei ngai ci bang hi lo ai ve. Hih taka citizenship ngahna pen a thupi khia mahmah kituat ai ve, kiciamna hi ngiat ai ve. Ei a pen bang ciam ci a, mai a tengin i laidalpi in man kizai ken ci pok hi lo, khut lam kei ci ciang bek hi lo. A thupi khia mahmah tua dan mah in ah, ei pen vantung gam mi suahna maw, hih step thum hi ni. A Mang lai na khat in simsak uh le. Tua tel lo teng citizenship lai kiteng kik thei maw. Okay, tua le, I hereby. I hereby declare an oath, Okay. that I absolutely and entirely renounce. Renounce. Okay. Hih pen, dena citizenship ngahte a kiciamna uh hi, na theih loh kal a hih dan a kiciamna hi ve. Topa Jesu, Topa Jesu kumpa le honpa i santakte i theih loh kal a hih teng mah kiciam maw, den ciangin ang gen kik ding hi maw, hih pen a thupi mahmah, hih i tel masiah pen ka nuntakna kilamdang thei kei maw, crusade kibawlbawl kei, lungdam bawl bang kibawlbawl kei, napi in kikhel theih lohna tua hi ve. Tua le, I hereby. I hereby declare an oath that I absolutely and entirely renounce and abjure all allegiance, allegiance and fidelity to any foreign prince, potentate, state, or sovereignty, of whom or which I have heretofore have, I mean, been a subject or citizen. Okay, lungdam ei. Praise the Lord. Tua le, dena i sim mah bangin ah bang hiam cih leh, I absolutely and entirely renounce a cih takteh, ka gamlui hihna le gamlui a ka cihtak ken ka na khempeuh ka nusia ta a, gamthak ah ka pai hi cihna hi. Amen. Gamlui maw, hih lamah gamlui, hih lamah gamthak. Okay. Kim Mang pai lel a deuh gamlui. Okay, gamlui. Okay, gamlui. Amah bupipa hi lamah maw. Okay, gamthak bupipa, pai ta. Tangbawi pai gamthak. Nang hi lamah. Hawm tim pai. Hih pen i tel mahmah masiah leitungah bang dingah ka kha tha nem pahpah le bang le khangto thei lo ka le ci ve. Hih pen Jesu le Pasian gam. Hih pen Tangbawi ve maw? Ne Muangpi ci ne, Muangpi ci ne. Huangpi maw? Huangpi, okay. Okay. Amau pen hiah Satan gama om ci ne. A hiang Topa Jesu gumpa le honpa i san khit takteh bang hi ding hiam cih leh hih gamlui ngeina a nial mah banga bang ci ding hiam cih leh simkhawm ni le gamlui tawh kisai nialna hi vek pen simkhawm ni kha ni tum. Jesu in a nungzuite, mi khatpeuh in kei hong zuih loh leh amah deihna bangin ngalin nisimin a singlamteh pua-in hong zui ding hi. Hi ngiat ahi ve. Nial det ding mate. Tua kipanin ah ka gamlui ngeina khempeuh ka bangci hi ci ta? Ka nial hi ci ta. Satan tawh kisai khempeuh a bangci kul? A nial kul. Tua ciang bang a ci kul? Gamthak ah a pai hi ta hi ve. Amen. Amen. Gamlui ngeina a cihtakna khempeuh pen nial ding. Milui ngeina khempeuh maw. Topa Jesu zong bang ci ta? Nisimin ah kei a singlamteh pua zui a cih takteh milui ngeina teng bangci kul? Nial det kul. Tuni i nial hia? Nial lo lua kisa bangci? Oi, saksak kei leu cin. Kei a lungtom hi zenzen keng ci bawng ve. Ahi hang a lungtomna pen i bangci kei ta? I nial ding. Mate, mi thak ngeina pen tua lungtomna om lo ahih manin ah. Amen. Tuni-in ah bang teng nial ding hiam? Nihna. Then I will support maw. Tua simsak lai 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 gual. Thumna ciang maw. Okay, ready maw? Khat, nih, thum. Ai, i sim maw le. That I will support and defend the Constitution and laws of the United States of America against all enemies, foreign and domestic. That I will bear true faith and allegiance to the same. Okay. Nihna pen bang hiam cih leh gamthak thukhun khempeuh zui bek tham lo a panpih ngiat ding, support ngiat ding ci. Tua leh ei a deh gamthak thukhun pen bang ai ta? Koi a kimu? Lai Siangtho sung a kimu. Lai Siangtho sung a kimu ci deh leh guai. Tua leh Lai Siangtho cih khempeuh pen i bangci kul ding, i zui kul ding, i panpih kul ding. Ai hang e tam lo bang ci. Lai Siangtho in a cih sam hang. Hi den keng ca. Tua a sam hang i cih takteh, hia huampi pen hih lam ah a om maw, ahih kei leh gamlui mah om lai, Lai Siangtho cih sam hang cih takteh. Gamlui ah, Lai Siangtho in mawhna na maisak cih sam hang i cih takteh, Satan gam sungah a om om hi mawk hi ve. Topa Jesu in bang na ci Johan lian 14, neu 15 ah, kei na hong it uh leh ka thupiakte bang ci, na zui ding uh hi. Tua leh tuni thei sitset a i zuih loh bang teng om? Amen. Okay. Tuate Mate lian 6:33 bang ci, Pasian gam le ama thumaanna zong masa un. Tua hi leh a dang nate, leitung a i zat dingte bang ci ding, hong pia thuah ding hi mawk ahi maw. Tuni-in ah tua kal nihna ci ni. Kal thumna. Tua khat nang simsak lai le. That I will bear arms on behalf of the United States when required by the law. Okay, a cih takteh, a kisap leh zong, den a teng khut hong lam lai ding uh, US citizenship a ngah khin teng. Okay. Tua teng pen US a gal kido leh a si baih pen leh. A hang pen bang hiam cih leh, a kisap leh zong, ka nuntakna ka pia ding hi cihna hi mawk ahi maw, lenlet kaina gam. I take this obligation freely without any mental reservation or purpose of evasion, so help me God. A cih takteh hih pen aana lelhna tawh ka ci kei, kei ut thu a ka kiciam hi ci ngiat e. Tuni-in ah thu-um mi khempeuh pen Khazih galkap ding sen a i tun ding ahi ve. Simkhawm ni le, Khazih Jesu, Khazih Jesu galkap hoih, khat, nih, thum. Kap hoih hihna tawh thuak dingin a kisam khempeuh na na thuak in. Galkap a sem lai mipa in ama tunga a om bupa a lungkimsak theih nadingin na sem ahih manin tualsung mite nasep tawh thuak khawm lo hi. Kua lungkimsak ci ta? A bupa lungkimsak. Ei bupa kua hi ding? Jesu Pasian. Tua hi ciangin Satan lungkimna khawng bang hi ding ahi ta? Heh khawngte kua lungkim ding? Satan. Kua dah ding? Jesu Kha Siangtho a dah hi ve. Kamguh pauna cih khawng zong tua dan mah maw. Tua leh hih nam thumna khatna bang ahi ta? Gamlui nusia ding. Gamthak ngeina khempeuh bang ci ding? Zui ngiat ding, support ngiat ding, panpih ngiat ding. Thumna, Jesu galkap ding sen a. Maw, Jesu galkap ding sen a ei pen bang ci ding? Ki-ap ngiat ding. Okay. Jesu galkap ding a ki-ap in. Nipi ni kikhawm zo lo ci khawm nia, om lo ding pai maw. Nipi ni bawlung puai hoih ahih ciangin biakinn pelh ci zong thei lo ding. Tua mah tuni-in ah hih nam thum teng ci ni. Nupi papi teng hih lamah na om un la, nungak tangval naupang a kipan hih lamah maw. Pai peuh uh. Group work hi pah ning maw. Ok, dena pen bang ai ta. Hiah gamlui khatna ah, hiah huampi pen gamlui ngeina bangci ding, nusia ding. Tua hi teh gamlui thukhun pen support nawn lo ding a, gamthak thukhun support ding. Tua hi teh thumna bang ai ta. Jesu galkap dinga bangci ding, ki-ap ngiat ding. Ei mite i zuih a tam hia, khat zong om lo cih bang pen hi thei lo maw, tua hang a. A lem thei lo na. Ok, lungdam ei. Reflection khat hi kik leng. Ei pen gamthak a om ci napi-in ah, gamlui ngeina i zuih a om kha hia? Nak om lua hi mawk e maw. Tua ciang tua gamlui ngeina teng pen nisim a bang i cih kul, i nial det kul ahi ve. Kum tawn kha tawn i ten nang hi lo. Kum 40, kum 50, kum 60, kum 100 i ten nang hi lo. US a citizenship suah nangin ah i nial ding a om leh, Topa Jesu tawh nisim in ah i kalsuanna ah i bangci kul, i nial kul. Satan khut lensa a kipai thei lo. Tua hi ciangin ah hehna ding khawng pen, hehna khawng kinial thei a? Nial thei lua. Nial thei maw, nial thei lo? Nial thei ahi. Tun gentehna in ah ci ni. Mi nih in A le B in ah na sem. Ci ni, na sem khawm ahi ve. Na sem khawm in ah, a hang a A le B pen nasep thei nai lo ciang kitai khawm. A na pa pen khasia lua in ah tawp, nasep ngah zo lo pak ci ni maw. B na pa in ah, aw, hih hong kitaina pen kei hoih nang hi ei ci ei zong in ah la leh, A le B pen lakdan koi siam zaw? B na hi maw. Ci ni. Tua leh a zak uh kammal a kibang hia? Kibang. A hang bang bek kilamdang, bang dia A pen heh a, bang dia B in ah a sanna. Tua leh heh ding le heh lo ding pen hih a pau a tai supervisor pa tungah kinga maw? Ahih kei leh a zate tungah kinga? A zate tungah ahi ve. A heh, A heh in thuak la lo in a tawp, B in a tawp lo le lai cia bangci, A hang hi le lai maw? Tua hi cianga tua mipilte gengen bangci ta, tembaw mate hi ship, tui tungah pai maw? Tembaw pen tui a tam mahmah mana a tum hi lo ahi ve. Bang ciang bek ai ta, tui a sungah a lut takte ahi ve. I nuntakna sungah buaina a om lo ding, buaina pen tam mahmah ding. I sungah lutsak lo ding bang bek tawh i khuak kidimsak diam cih leh Topa i hoihna bek tawh kidimsak ding. Tua leh ei lakdan tawh kisai ve maw? Ahi a guai. Tuni a kipan heh ding le heh lo ding tawhtang pen kua khut sungah om? Ei khut sungah om ahi ve. Papite bang bang hun ciah heh pha deuh ahi ta. Nasem hong tung in ah, inn pen na hi zia zaw kimawl na ding zong, khe khoih na ding zong mel lo ciah bang ci tawh takte hong hang phei pa. Ei nasem lo maw bang dei teng na hi lo. A zin zong bang ci phei pa. En ve na tate en ve hia. Ci pah lian ahih ciangin tua teng tawh a kifight toto ci ni maw? In tua pen tuni nuntakna sungah bang lungtang nei ding hiam cih leh Jesu Khazih lungtang nei ding hi. Khat in a hehpihna tawh simsak pah un la. Philippi a lian 2, a neu 5, 6, 7 maw? Philippi a lian 2, a neu 5, 6, 7 ci tua. Simsak pak un la, tua khit tak ciangin ah ei coffee break maw? 3:45 lian, 2:45 lian maw minute. Tua hi lai ni na. Philippi a lian 2, a neu 5, 6, 7. Note in Jesu Khrist lungsim puak zia na nei un. Tua lungsim puak zia in Jesu Khrist in Pasian pianzia nei napi-in Pasian tawh a kizakim theihna dingin thatang hat thu a suang kei hi. Amah kiniamkhiat tawmzaw a nasem lim a hong puazaw hi. Ok. Amah bang ci ta? Kiniamkhiat tawmzaw a nasem lim a pua hi ci maw? Hih kiniamkhiat tawmzaw cih kammal tua tuni-in ah tawm khat gen nuam hi hang. Hih takah Topa Jesu pen Pasian ahi ve. Mi banga hong pian theih nang, tate mi, tate sihna limla, sihna thuak singlamteh ah. Tua panin ah thawhkikna, tate min khempeuh sa sangzaw, khuk khempeuh khukdin, lei khempeuh in phat ding Jesu in Topa hi ci ni. Tua leh hih a vei lama teng pen Topa Jesu sep maw, a tak lama teng pen Topa Jesu sep? A vei lama teng ahi ve, a tak lama teng pen Pasian in ah ama tunga a bawl toto maw. Tua ciangin ah tuni in ah i nuntakna sungah hih kiniamkhiatna ci maw, hih kiniamkhiatna tawh kisai tua tawm khat en kik lai ding hiam. Tua kiniamkhiatna i cih tak ciangin ah bang hiam cih leh, kiniamkhiat cih pen bang hi dia leh ei sandan ci dih tawm khat. Gen ni vo. Mah kiniamkhiat sam ei cih tete bang cihna? Ei kithupi sim lo, okay? Nihna, gen lai ni vo dang. Kiniamkhiat cih takteh, kiniamkhiat i kilehbulh bang? Kiphasak. Okay, kiphasak. Kiniamkhiat tak ei cih takteh bang cihna hi dei ta? Hallelujah. I nuntakna maw? Okay. Hih na at vawle, amah kiniamkhiat tawmzaw a cih takteh, kiniamkhiat mawkmawk hi lo in ah, ekenosen cih maw? Na at vo, ekenosen cih pen maw? Ci ni, ekenosen, E K E N A W S E N maw? Ekenosen. Ekenosen cih a khiatna pen bang hiam cih leh kihawmsak cihna hi. Kihawmsak cih maw? Tun gentehna tui bang ni. Tui thawl khat la dih uh. Hih pen bang ci? A hawmna hia? Hawm lo, a sungah tui om ahi ve. A hang in ah a hawm hi leh pen bang ci kul, a sungah teng khempeuh. A zo liang te, wah, okay, ci ni. Hih khempeuh pen a hawm tak ciang bek a ci ni. Topa Jesu bang hangin ah mihing hong piang hiam cih leh, a Pasian hihna khempeuh pen hawmsak ci ni. Hehpihna tawh zui leh Pasian hihna khempeuh hawmsak. Na masuan a at vo leh Pasian hihna maw, hihna khempeuh, khempeuh hawmsak ahi. I khasiatsiatna cih khawng pen koi pan a kikhasia hiam cih leh, i kihawmsak loh man ahi ve. Ci ni, gentehna in ah Pa Pau le Nu Cing ci pong ni maw, hi tam lo khat. Pa Pau le Nu Cing ci ni. Pa Pau le Nu Cing ci pong maw ning, volunteer. Ko Pa Pau. Okay, Pa Pau. Pai le. Okay, Nu Cing. Okay, Nu Cing ci ni. Sia Zin khat hong pai mawk ahih ciangin bang ci hiam cih leh, Nu Cing in ah tha ngah lua. Tha ngah lua ahih ciangin bang le bang le ka tate thu ngetsak in ci, ci ni. Pai ta, siapa ke ka tate thu ngetsak in ci. A pasal dong man hia? Dong man lo, nuam lo liang ahih ciangin, lawm lo liang ahih ciangin. Ahi hangin inn tun tak ciangin a pasal kiangah, Sia Zin pa ka sap hi ven, a cih takteh a pasal in zong tua Sia Zin pa pen tha ngah lua. Ahi hangin a pasal a nuam hia? Nuam lo, bang a nuam lo? Bang e? Gen masa lo. Kigen masa lo. Tua pen bang ci ta? Kei a pasal lawmlawm a cih pen a kihawmsak hia? Kihawmsak lo cihna hi ve. Dim lua cihna hi maw? I tel le diam? Tua hi ciah tuni-in ah, ci maw, tuni-in ah ka khasiatsiatna pen ka kihawmsak loh man hi. Ahi a guai. Tua le dang khat leuleu ci ni. Ya, a pasal in ah, ci ni. Pa Pau in ah sum, inn lamte sum khak ci ni. Khak zel. Inn lamte sum khak. Tua pen a gen hia? Innkuanpih nu kia? Gen lo. A innkuanpih nu koi ci thei? A phone a check leh thei. Mu lian ahih cianga Western Union hi zel ve. Western Union tua zah i lian mawk ai cianga bang ci? A zi in a teeknu a it lo hi lo ve, it ai ve. Ai hanga a zi in bang kam hong pau ai ta cia leh kei. Kei bang hang gen lawmlawm lo na hia? Kei na zi lawmlawm kei ka le. Ai a koi lungdam na ka khut pen na ka le siam lo. Tua bang tua bang pia hai lo. Okay. Tua i cianga i buai mahmahna pen bang hiam cih leh i kihawmsak loh man ai ve. Jesu lungsim i cih pen kihawmsakna ai ve. Amen. Tua ciang nasepna khawng bang ci? Kei bel ka khelhna khawng ai le bel thuak zo le kitai le zong ka hih loh napi bel kilah lo ci khawng pen Jesu lungsim neihna hi lo hi tua pen maw? Amen. I kihawmsak dia pa mite. Nasep kim in a, ya nau na en pak o cih cianga a bang lo lo na cihna pen bang ai ta? Kihawmsak lohna ai ve. Kihawmsak lohna i cih takte bang hiam cih leh kei nasem khat hi buanga no teng vak hi uh ci khat om e. Ai hang in a Topa Jesu kiniamkhiatna i cih pen bang hiam cih leh i hihna khempeuh kihawmsak, tua pen ci le sa deihna niauna hi ta ve. Kha siasia cih khawng pen bang ai ta? Ei kidimsak lua e. La puakten nang om loh ciang kei hawm lua e a cih pen a kha sia lo om lo hi lo zong a dim lua hi zai ve. Bang dim lua? Ci le sa dim lua. Mi lui dim lua ci uh vai. Mi lui dim lua. Na hehhehna pen mi lui dim lua hi a ci uh vai. Tua mi lui hiam pen hawmsak ding hi. Amen. Tua hi ve. Ta le lampi khawng a e le. Ci ni, lampi a na pai takteh bang dinga traffic jam te nang na heh kong mawk? Kin. Okay, kinawh nuam. Okay, kinawh he. Kinawh nuam ci pen hi maw? Ai hanga bang ut hi ta tua laitaka? A mi tengin ei hong awn deuhdeuh le a ut hi ve maw? Hong ki-awn deuhdeuh hia? Ki-awn deuhdeuh lo hi ve. Emergency mawtaw khawng na ki-awn deuh, ei ki-awn deuhdeuh lo ci a heh hi le ei hong a vai. Lam khat pan bang ei kihisak ci khat ka suak ai ve. Tua vai hehpihna tun maw? Traffic jam simin. Mawtaw a dim simin. Ka lung a sona pen Jesu ka bat lohna khat hi. Tua pen Satan lungsim. Ka deih nawn kei cia vai. Khut beng na tua. Hi le vai. Ai a vai. Tua hi mah mawk ai ve. Tua ciang i nuntakna sung tua kihawmsakna a om masiah Kha Siangtho in na sem thei lo mate. Ok, den ciah van pai lai ni le Topa lungdam ung. Tuni in ah Bible study te le Topa nangma zia le tongte ka gen uh a, nangmah in tuate lei hoihna kia khaici bangin hong posak ta in. Tu in ah break time ka nei ding uh a, ka dawn ding uh, ahi zongin ah ka nek ding uh te Topa thupha hong piaksak in, langluat khatna na le mang te thupha hong tunsak in. Tuni in ah kote a dingin a lamdang takin ah Topa na thupha le na hoihnate hong musak lai ta in. Topa Jesu min tawh lungdam kong hi Topa Pasian aw. Amen. Ta le final. Ta le naupangte ahi zong kua kua na, "This is my right," a cih takte kihawmsak maw, kihawmsak lo? Kihawmsak lo ahi ve. Tua hi ciangah, "This is my right," cih pen leitung zia. Ahi hang kihawmsakna pen vantung zia. Nuam i sa hia guai? Nuam i sa. Okay. Mi lui pan mi thak na ut uh hia? Ut hi ve. Tua hi nang tun step thum i hi ding maw? Tua hi lai ve. Okay, dena pen ekenosen maw? Ekenosen maw ai ta? Kihawmsak. Okay, kihawmsak. Na nu na pa te na bang hiam khat hong cih takte bang ci? No bangmah hi thei lo ci khawng i cih takte tua pen kihawmsak hi lo maw? Ina khat veve pen en bang thei ta khangno ten. Nute pate aw, no hun le ko hun kibang kei cih pen bang na lai ta? Kidimsak. Kidimsak. Ken zong thei ing ci khat hi pian lai maw? Okay, tua le tuni in ah tua dingin ah nam thum suan hi maw? Okay, ngaihsutna ci ni in ah mi pen ki-ut tek e. Hi ni. Hih thum ci ni maw, hih pen a lui, old maw, a lui ahi ve, a lui. Hih mu thei hia guai? A lui. Hih pen a thak ahi ve. Bang ahi ta hih pen? Thak. New ahi ve. Ei ut. Tua leh tuna i ki-etlak panin ah hih a lui ut zaw maw, a thak ut zaw? A thak ut zaw. Ahi hangin ah a kikal ah bang om hiam cih leh transition period cihna, neutral kicihna, hih tak ah pen i tun ma ah khat na om ni. Israel mite pen nidangin ah koi tak ah om? Egypt ah om. Egypt pan amau paisawmna pen bang ahi ta? Canaan gam thak ahi ve. Ahi a kikal ah bang om? Sehnel gam na om ahi ve. Okay. Sehnel gam. Tua ciangin nang i ngeina lui pan ngeina thak na hih theih nang ah hih step pen na pai kul e. Tua leh hih tak panin ah kuate bek pai zo ahi ta? Israel mite teng guk val ci ni maw, numei naupa kisim lo, teng guk val lak pan kua le kua bek tung? Joshua le Caleb ci leng. Majority a tamzaw tung hia? Tung lo. Okay, a tamzaw. Tua leh tuni nuntakna sungah nang thu um mi a kici a tamzaw ut maw? A tawm a tung deuh. A tawm a tung deuh ut. Midangte kikhawm kei, nang bang kikhawm se, ci pong maw piang thei lo maw? Tua ciang COVID-19 khit kuamah kikhawm kik nawn lo pi ci khawng. Tua hi kei ve ci lo hi. Ei pen Joshua le Caleb dan a a tamzawte hi lo, a gualzote. Amen. Amen. A gualzote ci ni. Tua leh bang kilamdang? Egypt pan a Joshua le Caleb zong ahi ve. Hih mi 6000te zong Egypt pan a a kipatna uh kibang ahi ve. Ahi hang bang kilamdang uh hiam cih tua thu thum en ding hi ve. Thu thum maw? Okay. Na suai pah uh guai. Bang khat bang khat lo maw? Okay. Tua tak ah bang thupi hiam cih leh khatna ah ending thupi maw? Khatna ending. Ending cih pen bang ahi ta? Tawpsan. Tawp hi uh guai. Tawp. Hih a thak Kanaan gam ut mahmah napi in na tawpsan ngam lo, a lam kei leh hih tung ngei lo ding pah. Tun gentehna, Lai Siangtho sim, Pasian thu lungngaih ding, eu teng khut lang. Okay, lungngai. Ahi hangin ah social media tawh na hun lak, na phone tawh na hun lak, na tawpsan ngam kei leh ngah lo ding ahi ve. Itna gah kinawm teng khut lang. Itna na gah khiat nop leh mawhmaisak lohna khawng na tawpsan ngam ding thupi. Bang tawpsan ding na hiam? Ending maw? Tua leh nihna losing. Losing cih takteh LOSING cih, losing cih takteh sup ding pawlkhat om. Supna ci ziam, maw, supna. Supna a om kei leh hih tak tung lo ding. Gentehna bang bang hi pah ding. Zingsang thawhbaih ding na ut uh hia? Ut. Zia thawhbaih na teuh khut lang. Ahi hang a bang ding a thawksa? Nitak lup ding, lup hak ding sum ngam lo. Tawpsan ngam lo hi ciang a, zingsang a bang pai gen zong a kingam. Khatvei sung tho mah leh bang ci a zing ciang kilum kik lel leh maw. Nau ngei appointment khawm leh nau ngei sam in tua ciang lum kik ci dan. Okay. Tua ciang losing bang sum ngam na hiam? Na sum ngam kei leh hi a thak ah tung lo ding. Hi ta na sehnel gam pa a ki tak a om den kei ding. Thumna. Letting go. Bang ai ta, letting go pen bang ai ta? Khahkhia. Khahkhia. Okay. Na cell phone na khahkhiat ngam masiah, Lai Siangtho na khut sung tung lo ding ve. Amen. Ai a guai. Tuni nuntakna sung bang khahkhiat ding om hiam? Tua leh sehnel gam a tung Jew mi dang ding a khah ngam lo pen bang hiam cih leh amau bang lo khat hi leh Egypt ah ciah kik ding ci den kei. Tua hi teh losing ci sum ngam lo e. Egypt ah lo thangkang khawng kine kha tua khawng ci. A taktak amau Egypt ah bang Slaves ahi ve. Sal ahi ve. Sila maw. Tua hanga bang dinga nang inn thak nei napi cin na bill piak ding cianga phunphun. Apartment na hih lai-a na bill tawm zaw ahih cianga phunphun ahi ve. Tua pen paikhia ta ding e, ahi a guai. Bang dinga lopa na met sima pen sau bai si e ci, ticket khawng na ngah takte heh nuam lai. A kim a pam teng e. Ding a hang bang, apartment na lai-a lopa met kha lo. Ahi hang inn na nei a, nei lo, a taktak a nop na sak loh man mah a, hia a thak a pai nei. Tua ciang tuni i suahkhiat ding pawlkhat om e. Amen. Guai. Ka upna khauhsak ning ci dingin nisima pen na kithuahpihte kua hiam? Na kithuahpihte nga lak pan nang pen khat lel ding na. Na kithuahpih cih takte, somebody whom you spend time with. Kua tawh hun la na hiam? A mi zong hi kha dei. Tuni na ci ni. Korea K-pop te maw. Kimu ngei het lo napi cin. Na kithuahpih pen nisima tua na et kei le bang hi ding. Nang tua hi ta na hi pen. TikTok khawng na hi leh na kithuahpih pen tua. Tua ciang tuni na kithuahpih pen kua hiam mate, Topa Jesu tawh hun na la hiam cih le. Amen. Bang kha bang thei khol lo napi in bang ci. MK bek khawng tawh kithuah dawn kha lo. Thei lo napi in MK bek kua. Tun LV hi lai ci khawng e. Tua sabun khawng tawh kithuah dawn kua kha lo. Tuni na bang sum ngam, bang tawpsan ngam na hiam, bang sum ngam na hiam, bang khahkhia na hiam? I khahkhia ding bang om ai ta. Letting go. I hen i lente ta pawlkhat om e. Thadahna khawng zong bang ci, lente ta nawn lo le ci. Tuni na i khahkhiat ding bang om, losing i sum ding bang om, ending bang om. Tua leh, Lai Siangtho sung panin ah hih Joshua le Caleb ten bang tawpsan ngam uh? Egypt a nopsakna peuhmah mah. Amen. Ei zong bang hi ta ding, mi lui tawh kalsuan pen nuam lo hi ci ngaihsun. Amen. Tua hi leh mi thak ah kipai ta e. Tapa taimang e le, tapa taimang Luke 15 ah maw. Okay. Luke 15 ah tapa taimang pen vok kuang gei panin ah hong pai takte bang a nusiat kul ai ta? A lawm le a gual lui teng nusiat kul ta, a lawm lui teng. Tua leh, tuni na lawm luite, dena i cih kua teng ai ta? Zin do lo lo ci le Satan, hehna, lungkiatna, mi a sia muhna, tuate khempeuh pen hih takah na nusiat kul ta ding. Tua leh na hun zat dan ci maw, nitak ciangin ah tua hun zat dan pawlkhat en lai ding maw, hun zat dan koi ci dan na hi ding hiam? Ending, losing, letting go. Tua leh i theih mahmah Lai Siangtho sungah Zekhe nuntakna maw? Luka bangzah na mai ta? 10 le. Okay. Okay, ngen pah uh vai. Tawm ngen pah la. 19. Luka 19 na maw? Luka 19 na ah Zekhe ending, losing, letting go, tua ending hi ve. Hih na, hih teng na om masiah a thak na gengen a khiat lam lo hi ve. Tua leh numei khat ci ni maw? Ahih kei leh papi khat ahi zong, ama i ut pen bang? Okay, khat, how many pounds? 20 pounds, yeah. Okay, pong 10 khawng a deih nawn lo ci maw, pong 10 ci ni. Pong 10 ci ni. Pong 10 khat a hih nop leh bang a cih kul, tu laitak a a tawpsan ding pawlkhat om ahi ve. A suk ngam ding pawlkhat om ahi ve. A khahkhiat ding pawlkhat om ci ni. Tua leh bang tawpsan ding, weight loss 10 pounds a ding a bang a tawpsan ding thupi? An he, a kisam za bang a ne mate. Pheng nek gawmna tawpsan kul maw? Ai a, gen gen maw, hih pen thupi mahmah hi. Tun tua tawh a en to ding hi ve. Pasian thu kigen gen, crusade khawng kibawlbawl, tenna khawng kibawlbawl, ai hang a action, goal without action mate. Tua pen bel khantohna om lo. Tua hi ciang decision without action is not a real decision. It's just a wish. Utna khat bek ahi ve. Tua cih na ning tong pa ci kum thak sim a hi hi den kei in ah. Tu kum tak ciang a bang ci. Kum sim a i kibang, nu ciat i kibang den kei ci a khantoh na hi a. Hi lo ai ve. Ei lam a ten thei mahmah ding hi ve maw. Tan khat laibu sungah doh phephe cin mate, Our Father ci khat doh phephe ci a mia. A ki takte bang ci ta. Na tapa uh tan bang zai a ci, thei khang kum simsim doh phephe ci phepha ding. Tua dan a, ei a pen, tua doh phephe om nin kei di lo mate. Pen a, ei a pen a khangto ding hi ve. Tua le, ci nei den a. Weight loss 10 pounds. A hang pen bang. Amah bang hang a 10 pounds ut. Lose pound. Overweight pen tham lo bang ci. A puante, a hoihte sil nuam. Okay. Hi dong thupi mahmah ve. A puante sil nuam ci ni maw. Tua ngei le bang ci hiam ci le, a puante sil nuam ai ve. Tua ciang i khuak ngiat lo, i train kul e. I khuak in pen i brain in a bang absorb ai ta, i khuak in a, a hoih ciamteh zaw hiam cih leh, a hoih ciamteh zaw lo in a, a sia ciamteh zaw hiam. Tua pen Lai Siangtho tawh den a khemna cih pen leitung na hi, Lai Siangtho tawh i khuak pen i train kik ding kul e maw, i khuak thu i piak kik ding kul. Tun gentehna ci pak mai ni. Ya, Nu Niang ci pong ni maw. Nu Niang pen Kawlgam pan a one set ci ni maw, puan, nik le puan, mate nik le puan. Hong vaikhak in hoih mahmah ci ni. In, min zong pen Nu Niang kilawm tak ci ei ci nin, ei teng bang mi bangzah hong pha ding, 30 val hong pha ding ci maw. 29 bangin, Nu Niang na puan tawh kilawm sam ci ei ci ding e. Ai a khat in a, Nu Niang na puan na gillawt pian ve aw ci leh, a 29 teng a hia ciamteh maw, ai kei leh na gillawt pian a ci pen ciamteh. Na gillawt. Gillawt pian. Tua ciang a, na muhzia, i muhzia, i khel theih nang a, i khuak ngiat zong den a, Second Corinthians a bang ci ta, ko pen ka muhzia uh ka laih uh hi ci. Amen. Maw, ka muhzia uh ka laih uh hi ci. Tua pen i muhzia zong i laih kul ding maw. Tua ciang den a 29 ten bang ci, na puan tawh kilawm ci ei ci. Tuate khat in a bang ci. Na gillawt a ci takte, ka gillawt a ci pen tua pen lungsim tawh om den kei. Tua dan mah a i nuntakna sungah pawlkhat pen negative thoughts pawlkhat pen i nusiat ding om e. Amen. Inn leite khut lang. Okay. Na inn uh mi tampi in hoih ta kei hong cihsak ding. Ai hang pawlkhat in a, hih zah lian tawh maw. Mun khat bang ahih leh hih sang a khan tam zaw bang khat zaw om a cih takte bang ci. I lungsim a tuam thei maw kei maw. In, tua ciang i nuntakna sungah hih ending, losing, letting go ci ni maw. Tua leh hih tengah weight loss dingin a bang a tawpsan ngam kul, a an nek a tawpsan ngam kul. Ai a. Tuate bang a suk kul ai ta. Bang e? Ihmut cim ding hi zaw ve maw. Ihmut cim ding. Bang a suk kul hiam cih leh ihmut cim loh man a weight khang zaw e. Okay, TV et. Suk kul maw, TV. Tuate TV bang a khep kul, tua TV a tawp bang khat kul. Luplup, pheng luplup cih khawng ai zong. Phone sawksawk, a phone sawk tang a ci maw. Phone a sawkte exercise am hia? Om lo, hih bek tui le lai ciang a maw. Tua khit teh, hih a suk ngam pen bang, a suk ngam kul, a khum a nek zong a suk ngam kul ai dia. Kei a khum duh ia ti ve maw ci kina. Hih 10 pounds lo ci pen bye bye, khian nam lo ta pen. Banana Christian hi sia maw, banana, na gen a tuam, na zuih a tuam suak e. Ai dia. Tua ciang a, a man, hihte pen, an bek tham lo, a nek zong bang ci, a suk ngam kul e. Kha lam a zong tua hi ve. Kha lam a hat nuam mahmah ing ci ding maw, Topa tawh kalsuan nuam ing ci leh den a, Jesu tawh na kalsuan, na khut na letnop leh na bang na cih kul, na mi, Satan khut pen, na letting go kul e. Mawhmaisak lohna khawng, Kha Siangtho aw, hong luah in cia, khitui luang zen a nam hang, tua nu bel maisak lo ding na cih leh, Satan khut a len len hi leh. Na thei diam? Tua khit tak ciangin ah, ei le ei kimuh ngiatna zong maw, Kei maw i sitte bel zui nuam mahmah na hiam maw, hi zo ngiat lo. Hi zo ngiat lo ci khawng lo tawh khawng lo tua ngaihsutna la khak ngiat tu le. Amen. Amen. High five la kici aw. High five. Hi zo ngiat lo ci khawng. Tua ciang zan in a i gen Gary pen bang ai ta, ama i limit pen bang ai ta. Herself, her thoughts ai. Tua mah Pasian tawh na khempeuh piang thei ci kul le. Tua ciang tawpsan sum ngam kha pia. Hih teng a om kei le hih 10 pounds pen bang hi ta. It's a wish. Utna hi lai ve. A gualzote le guallelte a ut uh a kibang ai ve. Bang bek kilamdang hiam cih leh hih teng kilamdang lai ve. Ai maw. Tua ciang a hih khat in a, A le B ci ni maw. A in a bang ci pah. Okay, tu laitakin a hong thausak bang teng hiam cih an nek hong kidawm pah e. Nidang a pizza pheng thum a kaih le, pizza ni nawn lo ding, bang tawh laih ta ding, vegetable tawh ante tawh laih ta ding. Nidang a zan khawng ciang a sep diam lo pipi zan khawng tak ciang an mu khawng a pai pai. Kei ko pheng ni khawng. A tua ci pen bang ci ta. A muh theihnate a maw, a muh theihnate a bang koih. Keng muh pen lei nawn lo in a apple khawng koih ta. Tua ciang a tua in a hong khiam ta. Kilamdang sak ding e. Tel thei diam? Tua mah bang a kha lam a na ut leh bang na cih kul. Na lupna gei a phone na koih leh bang koih kha ding. Phone bang koih kha ding na hi ve. Tua na lupna pen, na lupna pan a bang ci ding. Phone pen a gamlatna khat a koih ding. Bang koih ding, Lai Siangtho pen lemsa na lupna gei a koih lecin na sim lote kisuang sam ding na hi ve. Lupna gei. En Lai Siangtho pen koih ta, koih ta. A sang na pen pen. Koih lo ding a koih ciang a. A tua, na khuak, na khuak in a haksa hi a cih khempeuh pen sem lo pai, na pumpi thu pe lo pai. Ai a guai. Hih pen a thupi mahmah ve, sep pah ding a ve tua maw. Tua ciang a na ut khempeuh pen na gei nai a koih pah ding. Na ut loh khempeuh pen bang ci ding, a gamla koih ding. Amen. Numei, nupi zi pai ngei te khut lam nu. Zi a pai tak uh teh a tuamtuam le maw. Me ai zong, bang ai zong cih tampi dang lei vai ve. A nam tuamtuam, papite pan, aw bang teng lei nei a ci, tua teng, tua teng, ka lai sai lim ngel in ci ci leh. Na hi lo, bang teng huan uh, a tung lama om teng bek huan huan uh e. A hi a guai, a nuai lam na phen ta dih nawn lo, mate zi khe te ta bang a. Bang hang a lakna a baih teng bek kihuan masa e. Aia. Tua dan, pakan khawng leilei pong mawk uh aia. Pakan leilei pong in a hang a zat taktak uh te la a zat ngei teng mawk zat. A hang bang hiam cih leh a pakan leite uh koi ta koi ta a sang pi mawk. Inn kituat in dia nuai hi khawng om maw ci pong. Puan zong tua dan mah maw. Puan zong a baihna teng maw. Tua ciang tuni-in ah bang ngaih ding maw te. Nidang a pen i zakzak pen crusade kibawl tak te, Topa mual mun, Topa thu bang pia ding hi, mi lui kilusak kei la mi thak ci. Ai hang tua dan a detail step by step a hong kihilh lo ai. Tuni Topa na suakta ding hon khat. Ei lak panin ah sem pah ning a ci pawl om ai ve. Amen. Tuate pawl bang hi pawl ing maw. Hih zo leng hoih mah dih a ci pawl. Kei tua um lo suak ai. Hih zo leng hoih mah dih ven. Kei tua na mi kei a ci pawl om ding maw. Tua leh tuni-in ah bang hi pah ding, i sep nopte bang ci a gei a koih pah ding. Amen. Ei a guai. Bang hiam cih leh mun khat ah research kibawl ci ve. Thauna bang ahih leh, bang hiam bang a kibawl hiam cih leh, tua cafeteria dan om in ah, tua tak ah pen amau soda, soda cih takte bang ai ta. A chui, Coke khawng, tate bang khawng, Sprite khawng a tuamtuam om zihziah. Tua pen counter pan a sangte, university student te a paikhiat tak uh ciang a, amau counter hiah sum ci ni, cashier pen hiah om maw, ci ni, cashier pen hiah om ahih ciang a, amau hih tak a phiat kha den ahih ciang bang ci, hih tampi tak soda pen la la uh ahih ciang a, cian mai hoih kei ci. Tua leh pawlkhat in suggestion bawl in a, research bawl in ci. Hih soda pen a muhna uh a lampi ah koih nawn lo in ah, hih tang ah bang koih hiam cih leh tui hong koih, bottled water hi in ah tui koih, soda koih lo maw, koih veve, ahih hang hih lampang ah soda hong koih. Hih lamah koih ahih ciangah bang ci? Tui hong la ta uh. A hang bang? Nai ahih ciangah. Ahi a guai. Thupi mahmah ahi a guai. Ahi a. Tua ciangah hih pong sawm khong ahi pen. Zan lamah an buk khawng kipeipei le cin bang. Kei mo lu khat khong zial phei ding te maw. Tua ciangah tuni-in ah i kithuahpihte tawh kisai mahmah. Tuni-in ah bang laih ding om ding hiam maw? Ina, na lawm luite tawh kithuahthuah cih khawng. Tua pen bang hiam cih leh, hih takah habit thak na neih loh leh, tua tuni a kalsuan pah ding mi thak a maw? Tua hi leh, hih bang ahih leh, bang pen a letting go kul ding ai ta hi. 10 pounds a lose nuam ka ding. Nitak luphamna cih khawng. Tua leh, tu laitak US innte na pai tak uh teh, tutna sofa, tutnate pen koi tak kingasak ai ta direction? TV. TV kingasak ai ve. Tua leh bang cih nop ta, ka tut lian leh TV en ning cih nai mawk ai ve. Tuni-in ah na tut lian leh Lai Siangtho a om dingin a koih ding e. Amen. Sabuai ah. Zangpa ni teng khut lang. Awe, lungdam ei. Hih zo leng hoih mah dih ven, thu mah ngetnget lai ding hi. Ei le ei kikhel zo khang Kha Siangtho mah ci lai ci bawl. La ngen tuan sam lo. Ok. A kei le siapan i dan a gen sam hang bai kei nai ken na ci bawl. Om lo maw? Tua ei ve. Tua ciangah i tutna ngiat a design pen koi a kikoih ta? TV en dingah kikoih. Tua ciang tuni a kipan i tutna ngiat pen Lai Siangtho ahi dingah bangci kul? An nek sabuai gei khawngah Lai Siangtho koih le. Amen. A khangto mahmah ten bangci hiam cih leh kha lamah. Tua amau innkuan pen, sen lo amau innkuan pen Lai Siangtho lot ngah ngiat uh e. Bangci ngiat uh hiam cih leh amau i rule khat pen. No Bible bang hi ding, no breakfast hi ngiat e ve. Khat ta lot ngah ngiat uh e. Tua ciangah ka breakfast nek ma-in ah Lai Siangtho khat ka sim ding hi. Ahi zong maw, tua koih ding e, habit. Nang i nek khat mate. Hia pen bang, no Facebook, no breakfast. Tua hi nawn lo ding. Ci le no Bible, no breakfast. No Bible, no breakfast. Lai Siangtho pen i thawh lian tak ciangah mate, tua Efet sung bang na sim pah leu. Tang khat tang nih, aw, hi mawk maw. Mi thak ngeina, mi lui ngeina ci maw. Tua pen sim pah leu. Tua pen amau tua tawh na zongsang uh ahih ciangah bangci a lem hi to pai. Tua leh zingsang ci ni. Hih bang ahih leh hih 10 pounds a lose nuam khat in ah bang a cih kul lai ta? A tawpsan kul mate, zingsang a luplup zong tawpsan ding, zan a luphak zong tawpsan ding hi mawk ahi ve. Tua leh bangci kithawi thei ding hiam, thak ahi thei nang a. Zingsang a khedap khawng zong ta dih leh tua pen lamsiau na te bangci tai ta, a tha dah ta e. Hi nuam lo. Tua ciangah a zingsang a sem nop pen a bangci kul ta? Zan nitak a bangci, a khedap koih khol, a mawza koih khol, a tuithawl koih khol. Tua hi leh a thawh lian takte bangci incentive lem pah e. Hi a guai. Tua ciangah Nipi ni kikhop bang zong i manla nop le bangci kul? Sani ni a kithawi khol kul e. Zingsang tho hak lai-in phone in lu sawp ta dih cih peuh. Tua pen na khahkhiat ngam masiah pen hi tum lo dih leu nai ve. Hi tel dek guai. Amen. Bangci tua pen. Nidang a pen i naute neu lai mani ci pong tun gol khin ta tua ci veve ci bang. Tun pen kikhel nang mate paulap ci pen a om lo ngiat ding a maw tun. Amen. Man phai zai guai tun. Amen. Den ciangin ah resolution cia bawl khat pa ding man pen a lum veve. Dena mi lui le mi thak kikal ah i sep ding maw? Hih kikal ah. Tua ciangah hih neutral zone ah bang thupi hiam cih leh hih lamah i pai toh suak zawh ding thupi e. Tua ciang a nunglam en kik ding maw? En kik nawn lo ding ve. Ei pen bang hiam cih leh sana pongte zong maw? No hun bei, sum bei a sang kah na hi ve ua. A yang a bang ci, assignment pen, college te, university te bang ci. On the first day of your class. Class kipat ni lian a syllabus hong kipia hi ve. A ya. Due date pen. Tuni kai, zingciang due date ci bang om lo hi ve. Na deuh ya, bang ci ta, na theih khol gige mah uh bang ci. Na bawl ding tak uh ciang a, bawl nuam lo na cia bang ci. Procrastination. Sep ding khat pen sem pah lo na hi ve ua. A ya guai. In tawh kawm a bang ci sem dia kithawi leu cin a. Tua sungin a khat peuh in Instagram a bang hiam ci en leu leu. Tua pan a bang ci YouTube a pai leu leu. YouTube a pai leu leu. Tua ciang a, oh, bang le bang le, Starbucks khat tawm khat lei ding ni ci Starbucks. Tua ciang tawm khat in a, et sawm leu leu, et sawm leu leu na cia bang ci. Na khuak in na sem nuam nawn lo cia bang ci. Oh, na phone en leu leu. YouTube en leu leu. Tua dan a om toto na cia bang ci ta. Kha li bang pha ta hi na hi nai lo. A zing ciang ciang a, kei kikhawm man lo ding tuni lai, bu ci pok pok nai ve. Hey. Khut beng na to. Na beng pok pok ci ve. Tua ciang a, bang ai ta. Change a bang kikai ta. Uncomfortable action. Hi zia hoi ve. He, na pumpi in nop a sak kei leh zong hih pen nang sep ding hi. Ci-in kipan hi ve. Amen. Amen. Kipan hi ve pah ding. Kei Lai Siangtho sim peuhmah bel a piang lo hi maw, ci bang. Nupi papite bang kei maw ka mit hoih lo lai sim zo lo hi maw. Tua sim zo lo ta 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 de ni leh. Mi kisai a na, ZRA le ten tua ci ci bang. Okay. Okay. Tua leh Pasian lampang panin ah hong piak ding kisam ahi zaw a, Pasian in hong pia khin in ei lam pan a lampi kisam zaw, lampi lam zuih ding kisam zaw. Ei lam pan a kisam nei hi. Mete en pen bang Kha Siangtho na khel kei le kikhel zo ding kibawk ci na. Hi lo. Hi teng thu mah uh a bang khat na hi le ending, losing, letting go. Hi na om loh man a hi pan a hong kai kik ai le. TV game addiction ci khawng ahi zong, TikTok addiction ahi zong in a maw, a tuamtuam teng khempeuh pen mi lui pen ci ni maw, tua zongsanna hoih lo tuamtuam pen hih teng om ahi ve. Na tawpsan ding bang om hiam, na suk ngam ding bang om hiam, na khangkhiat ding bang om hiam maw. Ok, tua leh minute 10, 15 khawng om lai in tua sungin ah tuni in dena group te na mun la maw, Jesu lim le mel na sut theih nangin, Topa Jesu bang na hih theih nangin ah, bang na tawp kul hiam, bang na lose kul hiam, bang na khangkhiat kul hiam. Dena teng en ci kun la maw, mi lui pan mi thak maw, khat, homework khat he bawl khawm ni sa teken na ni sa maw. Tua ciang bang hiam cih leh, seminar nei pong mawk in ah, ahih kei leh crusade nei pong mawk in, ei ngiat in sepna om kei leh bang ci, sawt a kimang hiam? Kimang lo, gamtatna om lo bang ci ta? Upna in bang ci? A si. Ok, James a lian 2 a neu 20 le. Tua ahih manin bu a kihip lo, bu a sang lo pumpi pen a si ahih mah bangin sepna tawh a kizom lo upna zong a si ahi hi. Hih bang ahi ta, pumpi bang la, pumpi nih ci ni maw, pumpi A le B ci ni. Hih pen bang ahi ta, hong sim lai uh. Zui ni maw, vekpi in ah. Tua ahih manin bu a dip lo, bu a sang lo pumpi pen a si ahih mah bangin sepna tawh a kizom lo upna zong a si ahi hi. Ok. Bu sang dik. Bu dik lo, bu sang lo pumpi pen bang ci ta? A si. A si ci mawk ahi ve. Tua leh a pumpi pen tha gap cel cel ding, six pack khawng nei ding, bu dik kei leh bang. A si hi lel ahi ve. Ai nga kawng kingkeng ni den dingin, neu kingkeng ding, bu dik leh bang ci. A hing hi maw, tua leh tuni-in ah i upna pen a om lo hi lo ahi ve. A si leh a hing. A hing, na, a hing ut zaw maw, a si ut zaw? A hing ut zaw. Jesu ka nei hi, ka sungah Jesu hong teng hi, Kha Siangtho hong teng hi a cite na, tua Kha Siangtho in hong ten banga bang pah ding, gamta pah ding, tua pen ahi ve, upna a hing pen. Ei pen bang ang kiliam ci le, nang hehpihna tawh in tua Kha Siangtho in nang pen robot set yo dan ang hawl koi koi hi lo. Set yo dan ang hawl hi peuhmah lo. Ei tungah khensat theihna hong pia e maw. En i tel det ding tuangah Topa Jesu bang ci ta, kei nungzui nuam peuhmah maw, kei nungzui nuam peuhmah pen ama ci le sa deihna ka nialsak ding hi, ka hawlgawp e ci a. Ci lo ai ve bang ci ta, aman nial hen ci. En Jesu hong nialsak in. Jesu kiangah bang ci, Kha Siangtho nialsak hen. Kha Siangtho le Jesu bang ci, nang nial in. En bang ci, Jesu kiang, nang nialsak in. Aman bang ci, nang nial in. En bang ci, hong nialsak masa le ci. Ok, ei thu kimang zaw ding maw, Jesu thu kimang zaw ding. Jesu thu kimang zaw ding. Tua kimang ngak in a le ve. Amen. En i nial takteh aman hong huh ding pan ai ve maw. Zana kuai ta. A nial pen. Huai Cing maw. Ok. Huai Cing in ah, ken hih deih nawn keng a cih tak ciangah bang ci. Pa Ta Kha Siangtho in ah, na huh in ah, na nial e. Ai ang ken deih lai a cih tak ciangah, amau na nial thei lo. Maw le, tua hangin ah, ei ngiat in ah, i bang cih kul. I nial kul e maw, mi lui tua ciangah, ending, losing, letting go. Tua teng bang hiam ci. En pen, Kha Siangtho aw, hong nialsak in, ken uh lo nang ci, Kha Siangtho nial in, Kha Siangtho aw, ci ngak ngak ta pai a tua. Ai yak vai. Tua ciang tuni a ngak lo ding, bang teng ending tawpsan ding, bang teng sun ding, bang teng khak ding maw. Lai Siangtho i et khempeuh tak ciangah, Topa Jesu tawh kimute pen kikhelna om e. New life ngah e. Tua new life takteh amau a lose ngam lo hi lo ve maw. Tapa tai mang bang hi leh aman bang lose old friends teng nusia ta maw. Tuate old lifestyle teng nusia ta. In a Pa kiangah zuan. Ama i lawm luite tawh om nawn lo. Nungei thangtatte tawh om nawn lo. Ka Pa kiangah ka ciah ding hi ci maw. Tuni-in ah zong en bang teng, mate bang teng nusia ding hi ci. Tuni-in ah ngaihsun ding le, oh, Pasian pen thupi pen. Tuni tak pen sin ding pen. Koi mahmah. Tua leh, hih teng khempeuh pen, i nuntakna koici ko put into practice, koici zat khiat ding ci maw. In nidang a pen bang hiam cih leh, ei hong kihel takte tua Topa nung hi, Topa nambat khat a koih un kici. Tua leh, sia koici koih ding cih leh, thu ngen ngen leu cin, ci pong mawk e. Tua bang hi lo in ah, tuni-in thu ngen ding, en lo bang ci ding, sem Topa ding, take action. Mate le. Okay. Action mawkmawk hi lo, massive action ci ni guai. Massive action. Taka sep pia sem. Ya hang bang, i sungah Kha Siangtho, ci mawk guai, ka sungah Kha Siangtho om khin. Ka sungah Kha Siangtho om khin. Nidang a ka sep zawh loh khempeuh. Nidang a ka sep zawh loh khempeuh. Hong semsak ding. Hong semsak ding. Kha Siangtho om khin. Kha Siangtho om khin. Mi lui ngeina aw. Mi lui ngeina aw. Nang pen. Nang pen. Ka master hi nawn lo. Ka master hi nawn lo. Ka master thak pen. Ka master thak pen. Jesu Khazih hi. Jesu Khazih hi. Hong thahatsakpa. Hong thahatsakpa. Jesu Khazih hangin. Jesu Khazih hangin. Na khempeuh. Na khempeuh. Kei hi. Tuni-in ah Topa deih bangin ah nungta zo keng cih lungtang khempeuh Topa tungah nusia ngiat ding. Kha Siangtho hong om khin ta i ciang, nidang a i hanciamna tawh i hih zawh loh khempeuh Kha Siangtho in tuni khatvei, try one more, mate, khatvei thasan to ding, a hang bang Kha Siangtho muanna tawh thasan to ding. En pen nidang a pen nidang zong hih zo lo ka hih teh cih bang lungtang hi lo ding. Tuni Topa nong thahatsakpa Jesu Khazih in ah tuni-in hong hihsak zo ding hi. Tua leh tuni-in ah ka nusiat ding, ka tawpsan ding, ka sut ding pawlkhat om hi. A ci teng in ah hehpihna tawh dong lam un maw, mitsi kawmsa dong lam un. Nuntakna thak thu gen ding hi. Topa tuni-in nangma kammal tungtawnin ah ka zakna bangun upna a si tawh a nungta hi nawn loin, a hing tawh nungta in, nidangin ah mawhna sungah ka om uh a, kote tha tawh nangmah lungkimsak ding ka hanciam uh hangin hi zo lo hi. Ahi hangin ah tuni-in ah nangmah Gumpa Topa in ah hong sang bek tham loin ah tuni-in ah ka sungah Kha Siangtho hong teng ta ahih manin ah Topa na tungah lungdam thu kong ko hi. Amen. Hehpihna tawh hong zui maw. Topa Pasian aw. Topa Pasian aw. Kei mawhna khempeuh tangin. Kei mawhna khempeuh tangin. Nangmah in. Nangmah in. Sihna. Sihna. A thuak dingin. A thuak dingin. Na Tapa. Na Tapa. Jesu Khazih. Jesu Khazih. Nong sawl. Nong sawl. Ka um hi. Ka um hi. Tuni-in. Tuni-in. Tua mawhna lampi khempeuh. Tua mawhna lampi khempeuh. Nusia in. Nusia in. Nangma kiang. Nangma kiang. Kong zuan hi. Kong zuan hi. Na sisan tawh. Na sisan tawh. Hong sawp khin na hih manin. Hong sawp khin na hih manin. Na tungah. Na tungah. Lungdam thu kong ko hi. Lungdam thu kong ko hi. Topa Jesu aw. Topa Jesu aw. Ka Gumpa. Ka Gumpa. Ka Honpa le. Ka Honpa le. Ka Topa hi ci-in. Ka Topa hi ci-in. Tuni-in. Tuni-in. Ka pulak hi. Ka pulak hi. Kha Siangtho aw. Kha Siangtho aw. Ka sungah nong ten manin. Ka sungah nong ten manin. Ka lungdam hi. Ka lungdam hi. Ka nuntakna khempeuh. Ka nuntakna khempeuh. Hong makaih in. Hong makaih in. Ka ci le sa deihna khempeuh. Ka ci le sa deihna khempeuh. Nisim naisimin. Nisim naisimin. Ka nial den ding a. Ka nial den ding a. Kha Siangtho. Kha Siangtho. Thu ka neisak den ding hi. Thu ka neisak den ding hi. Kha Siangtho aw. Kha Siangtho aw. Hong huh in. Hong huh in. Pa Pasian aw. Pa Pasian aw. Hong huh in. Hong huh in. Ka nuntakna ah. Ka nuntakna ah. Hong kilangsak in. Hong kilangsak in. Ka Topa Jesu min suangin. Ka Topa Jesu min suangin. Thu ngenin. Thu ngenin. Kong ki-ap hi. Kong ki-ap hi. Amen. Amen. Okay. Tua ciangin inn sung khawng a hang lala khawng le, mi lui ngeina i tawpsan ding ko tuate. Den ciang, den ciang mahmah, traffic jam ni ngai ciang, mi puai ah, maw, mi dang a dak khawng khawng tam le, mi lui ngeina i tawpsan ding pawl hi. Ei sang mi tu sa pi zaw ding. Amen. Amen. Tua pan pa me ni tak ciangin ah, koi ci zat ding ci maw. Khat lo nam ya? Kikhel nam ya? Okay, lungdam ei, Topa tungah.